Pūhī hau, tāʻatiraʻa haʻamau ʻāpīhia nō te pātoʻi i te faʻaotiraʻa a te hau fenua, e faʻaʻore te tahua haʻamanaʻoraʻa i te mau tāmatamataraʻa tō mai Pōrīnetia nei. Tāpati tahi te tāʻatiraʻa nō te faʻaʻite i tōna manaʻo ʻoto i mua i te faʻaotiraʻa. Lorenzo Marama, Chiquita Daruzes e Hiro Terorotua, te mau haʻapāpūraʻa. Kohu kino, mahora faʻahaʻamanaʻoraʻa i terā mau viʻiviʻi ʻātōmī e moe noa ra i roto i te ʻāʻau o Moruroa e o Fangataufa. Kohu kino, hīmene ʻoto terā mau metua i tiʻaturi na te parau tano ʻore mai roto mai te vaha o te mau tiʻa faʻatere o te nuʻu, te parauraʻa mai ē, mea mā roa te mau tāmatamataraʻa paura ʻātōmī a te hau farāni. Teie mahana, ʻua feruri mai te faʻatereraʻa hau fenua, ʻia tātarahia teie mahora parau tumu, ʻia riro faʻahou mai rā i vāhi nō te tahi ā peretiteni tahito o te hau repupirita farāni. ʻĀreʻa rā, tē vai nei te tahi ā mau uʻi ʻāpī, terā e horuhoru ra te ʻāʻau, terā e ahoaho ra te feruriraʻa, i haʻamau mai rātou i te tahi ā tāʻatiraʻa, ʻia faʻaroʻo-atoʻa-hia mai tō rātou mau manaʻo. Te ʻohipa nō te ʻātōmī, ʻohipa teie nō te taʻatoʻaraʻa o te māʻohi, taʻa ʻē noa atu ai te mau pupu poritita, e ʻohipa teie nō te taʻatoʻaraʻa. Nō reira ia mātou e māuruuru ʻore ē, nō te mea ʻia haʻuti-anaʻe-hia i terā vāhi, terā ʻōfaʻi te tihi, e haʻuti atoʻa ia rātou i tō tātou mēhara, i tō tātou parau. Nō reira ia mātou e hinaʻaro e porote i taua mahana ra. E ʻere teie te ʻohipa poritita, e ʻohipa teie nō te faʻaʻiteraʻa i tō mātou māuruuru ʻore, nō te mea tē haʻutihia ra i tō tātou parau, parau tumu teie o te māʻohi. Nō reira, e faʻatupu mai rātou i te tahi ā taʻahiraʻa i tātahi aʻera i Paʻōfaʻi i teie tāpati, 22 nō tiunu i muri nei. I teie taime, hau i te 200 taʻata tei tāpaʻo mai tō rātou iʻoa nō taua faʻanahoraʻa ra, e tē tāmau noa ra te mau tāpaʻoraʻa iʻoa.